Topic nam óilde Ó Rohingya. Añára accílam Bormát dec wala. Añára accílam Bormát dec wala. Añáráre Bormár kafere banaiyé dec sára. Ó Rohingya wala. Ó Rohingya lidar wala. Añára accílam Bormát soilor girós wala. Aró añáráttu bana foijjé kempot soilor bossá wala. Ó Rohingya wala. Ó Rohingya political wala. Tuáñra ki sai roila? Añára accílam Bormár gór bíça wala. Añáráttu boni táka foijjé kempor baca wala. Ó Rohingya wala. Ó Rohingya lá mataiya wala. Tuáñra ki sai roila? Añára accílam Bormár soilor haijja wala. Añáráttu boni táka foijjé kempot dhata wala. Añára accílam Bormár murar gas wala. Añáráttu boni táka foijjé kempot gesor tanki wala. Ó Rohingya wala. Ó Rohingya wala, tuáñra ki dekí ki háraila? Aró kempot ai beci morila. Ó Rohingya Bormát accíla has wala. Kempot ai boni táka foijjé has sára wala. Ó Rohingya Bormát accíla bazar wala. Kempot ai boni roila bazaror dula wala. Ó Rohingya wala, Bormát accíla gari wala. Kempot ai boni roila rasta wala. Ó Rohingya wala, añáráttu Allah sára kiyó nái añárálla. Assalamu alaikum.